Разамынды центр кӕм фӕзынд, Цӕгат Кавказы федералон зылды уыцы регионтӕй нӕ республикӕ ссис фыццаг. Адӕм сӕ хъӕстытӕ ӕмӕ сӕ курдиӕттӕ кӕдӕм хӕссой, ахӕм иунӕг проектон офис у. Центры сӕ бахынцынц ӕмӕ сӕ кӕдӕм хъӕуы, уыцы паддзахадон кусӕндӕттӕм арвитынц. Спайда сын кӕнынц сӕ официалон сайттӕ, социалон хызтӕ ӕмӕ бастдзинады ӕндӕр ахӕм хуызтӕй. Ногдзинӕдты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бирӕвӕрсыг центрты куыст уыдзӕн хӕрзхъӕддӕр ӕмӕ ӕнцонӕмбарӕн. Уый тыххӕй сараздзысты ӕхсӕнадон совет. Кусдзӕн республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы бындурыл. Ныртӕккӕ бӕлвырдгонд цӕуынц советы архайджытӕм домӕнтӕ. Скодтам регионӕн сӕрмагонд центр, кӕцы ис нӕ бӕстыхайы, кӕцы архайы ууыл, цӕмӕй адӕймаг йӕ зӕрдӕйы хъыг куы радзуры, куыд Хетӕгкаты Къоста куыд загъта, зӕрдӕйы сагъӕстӕ ракӕны, кӕм интернеты тыгъдады, кӕм ӕнӕуый, цӕмӕй сӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ иугыццыл паддзахад базмӕла, адӕмырдӕм разила ӕмӕ адӕмӕн пайда хӕсгӕйӕ хосы хабӕрттыл дзуапп дӕтта. Цӕгат Ирыстон Кавказы федералон зылды сси фыццаг субъект, разамынды центр кӕм фӕзынд, ахӕм. Структурӕйы хъӕппӕрис рахаста нӕ бӕстӕйы президент. Ныхас цӕуы социалон хызӕгтӕ ӕмӕ официалон сайттӕн мониторинг чи кӕны ӕмӕ курдиӕттӕм чи кӕсы, ахӕм нымӕцон платформӕтыл. Мах бацархайдтам ууыл, цӕмӕй ӕртӕккӕ нӕ куыст саразӕм электрон паддзахад кӕй хонынц, уыцы системӕйы рдӕм. Ӕмӕ йӕ уынӕм, кӕд ӕвддӕсӕм азы 150 адӕймаджы уыди уыцы системӕйы, уӕд ӕртӕккӕ 300 000 адӕймагӕй ахызт сӕ нымӕц, ӕмӕ уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Ирыстоны цӕрджытӕй алы дыккаг адӕймаг дӕр ӕртӕккӕ ис электрон паддзахады системӕйы. Афӕдзы кӕронмӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕнд кӕнынц нымӕцон арӕхстдзинады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын. Уый тыххӕй ӕрбахондзысты раззагдӕр специалистты. Программӕ арӕзт у нымӕцон технологиты тыххӕй экономикӕйы къабазы бакусынӕн. Канд экономикӕйы нӕ, фӕлӕ ма социалон, паддзахадон ӕмӕ муниципалон къабӕзты дӕр. Афтӕмӕй уыцы ныфсмӕ цы куыст бакодтам, уымӕ гӕсгӕ фидӕны дӕр ӕм кӕсӕм, цӕмӕй ӕрвылбон сӕ куыст кӕной уыцы порталтӕ ӕмӕ уыцы электрон хабӕрттӕ. Ӕрвылбон ууыл кусӕм, сӕрмагондӕй сарӕзтам штаб нӕ управленийы, цӕмӕй алы бон кӕсӕм уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ бастдзинады хӕрзхъӕддзинад дӕр, интернет хӕрзхъӕддзинад порталы, цӕмӕй кусой. Ног азы ма фӕнд кӕнынц искусственный интеллект кӕй хонынц, уымӕй пайда кӕнын бирӕвӕрсыг колл-центры. Уырдӕм ӕрбадзурӕн уыдзӕн кӕдфӕнды дӕр, цӕмӕй специалисттӕ афойнадыл дзуапп радтой. Искусственный интеллект кӕй хонынц, къухӕй сконд интеллект, Хуыцауӕй лӕвӕрд нӕ фӕлӕ, уый мах пайда кӕндзыстӕм, бирӕвӕрсыг лӕггӕдтӕ чи дӕтты, уыцы центрты ӕмӕ ног азӕй мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бон суыдзӕн, бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы хиконд интеллект, искусственный интеллект кӕй хонынц, уый апарахат уа ӕмӕ адӕмӕн пайда хӕсса. Дзӕуджыхъӕуы университеттӕй иуы бындурыл специалисттӕ ацӕудзысты информацион технологитимӕ баст дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ, ӕдӕппӕтӕй 2200 адӕймаджы. Махмӕ ӕртӕккӕ бирӕ фӕндтӕ, ног проекттӕ ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг мах хъуамӕ Иры дзыхъхъы сахуыр кӕнӕм 2200 адӕймаджы, куыстхъом чи у, ахӕм адӕмы ног технологитыл, цӕмӕй йӕ уыной ӕмӕ йӕ зоной, куыд пайда хӕссынц, сӕ ахадындзинад сын ӕмбарой. Сӕлбиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт проекттӕ дӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ. Брытъиаты Феликс, Гатӕгты Сабинӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.